Y con sus cosas, oye. Caramba, ¿qué pasó? Pero ¿por qué no abren las de ¿Cómo atrás? se desprendió todo? Yo vi los dos. ¿Por qué no abren por atrás, oye? Se desprendió el de adelante y pensé que había sido un error, por eso les avisé. ¿Por qué no abren por atrás? Pero no debe haber. Ah, no sé. Qué raro, Si están evacuando es por algo, ¿eh? Sí, están mandando sus cosas. Están en chinga los pilotos. No, y aparte de toda la gente la están, Ve la cantidad de maletas que hay que se Están corriendo. Mira, ya están. No, bueno. Sí. Madre mía de Dios. Ya bajó el capitán. ¿Ya bajaron los Sí, el pilotos? capitán ya bajó. Falta alguien. Ay, ajá, la sobrecarga. Pero ¿qué será? ¿Qué El creen? primer oficial. Ya bajó todo. Falta una sobrecarga, se ve